itakeire Gusii cash management ngokora bari alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyo kumanya mange muno aliye bagokora bakirisimi ngakicinde cyonsi ilyo nyoro bukoreri bwibirenko bwigoro one-on-one security services limited oborindi chinga kicyonsi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii. Ensa na Eyemo yabono botukoli Amisi chitariki 14 cy'umutenyo kyando mwaka bw'ekirubere na 2023 mwancu murigereria asentunda ende nande tokomerana asembe otanyara ko batokumanyania mangenganyare ko bagwateka kurubaga ketego ikira chinga kibuna ekibunere botambe litugeria Amisi nigo tokonyara ko batokomerana amonaya basaki baito bamangana Amayia nigo banyara ko bakwebusura chingongo ao imena isko ye county ya Kisii Nyamira na boigo Ensa enkime ya Kenya kwenekia buna banyare ko bako ya sangiri na ko yaretaga igatunyare ko bato kubwatokera buna libo elimelita liane ko kwa Josphat Amisi no lito kubwaterana amanere gwetera somo no bemanjarira ko kwa Joshua utango chande sechinga kitali chintambe lintunyare ko bato komanyania amona yanyare ko bagagwateka. Omwancho muligire bigeta sendike Ndizi TV nyoranga Amayia ya emaragoba ya bono boigo nabo konyara ko bagusanga amona into gwetera semitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo gwetera sensemo eri ya YouTube muna Ndizi TV News karibu bwe kanyalindo nyara ko kwemanya nganyare ko bagwateka kurwa chingongo emaragoba ya bono toko chakurwa se county ya Kisii yanene kurwa se constituency ya Nyaribari Masabe ward ya Masimba bono nigo abare mikurwa constituency Nyaribari Masaba banyara ko bakwenyorera amoyo chigunia chimisano nemo kurwa se ekembo se kurwa se serikali oboyo bono buri bwerigo lirike ubolengete kwendekya buna abalimi banyare ko bakonyeka amono boyo bwokwana imeye wodi ya Masimba aso boyo banyara ko babo ikiwa nigo omwe msiwe wodi ya Masimba boss Maira anyara ko bagakobolia abamenyi be constituency Nyaribari Masaba anene imeye wodi ya Masimba banyare ko bakwenekya buna belikire gose na goikerana ase chiabisi cyo chia constituency kwenekya buna banyare ko bakwenyorera oboyo bwo elinde banyare ko bakwegendereria anene chinga kibuna echichielire mana boigoli simeka nonya nabo nigo omurikyo itwa mangana Amayia milred mu manya nyara ko bawikerana somunye goibo kwena no boyo ime constituency Nyaribari Masabe ward area Masimba na gotwaliganiria orobotiro kubwatia magega yomurai wense Dr. William Ruto koraria amoyo gucha kwena no agocha sekera ebunge imense ya Kenya bono nigo omoroberio yo ogendete kwenekigwa ase chinsemo ao asigati yabo ebunge ya Nyaribari Masaba yanyorire amoyo yo gosimeka ebimeli ayale chigunya chimya isano nemo bunenchera ya moyo gosira sector y'oburemi omo MCA bwe wodi ya Masimba boss Mairura nigo anekia amoya yekigwa asenseme yo imecha biseche bunge yo ase achakya bene okwena no kwa moya yo guchase abalemi imeye bunge yo ase ligolirie chishiringi chiribu iberene chimeisano asaganya abantu guchagoswa mugondo na gokora ubulemi turega gopokea obuoyo ojo za abantu baito ba Masimba ward Gesusu ward kya Mukama Ichuni na Nyamasibi na onde bwenzi oraga nigoje kuoraga igase edipot wanyorenyi ya Nyaribari twakwanda na kwanda mane bwenze aganjango twaro obuoyo. I want to thank him ekiara engane yakore gento kieke abantu bamindo mwagati gake bono mambo iko sawa abantu baje buyo na shilingi 2500
mundu tabazuko sababeza chinyingi elinde moende musimeke tose ligendo kiege encha the first kwenda chira epachi ntangani consignment ntangani ebwate 600 bucks aba mbaro babwate message erikire na kwa nyote chibagi nye go seibere kulingana muna kwirigeti umuteneneri kurwa ase sector ya National Cereals and Produce Board gose NCBP nigo aikirana ase nsemeyo ase airera aso wikiranu kelia abalemi baganiri gotwara bataraegwa uboyo ase boigo ainekia bunamba chekolenta amoyande a top dressing kisho chako cha kitaifa na huo umefanya photocopy. Jambo lingine, weka pesa kwenye simu ile ulijisajili nayo. Usitumie ya mzee kama wewe ni mama, na kama wewe ni mzee usitumie ya mama wala ya jirani. Ile ambayo uliregister na laini nayo, hiyo ndio utakuja nayo ukiwa umeweka pesa. Sisi kama NCPB tunapeana huduma safi bila ufisadi. Usiambiwe ongezea 300, 100. Tunataka nyinyi watu wa hapa muwe na nidhamu, msisukumane kwenye laini. Sisi policy yetu ni first come first served. Unapoingia kutakuwa na askari atapeana namba. Lakini wale walemavu, wamama wajawazito, tunajua tu wazee katika jumuiya hao tunawapea priority, wanakuwa na laini yao tofauti na sisi wengine tofauti. Kwa hivyo usikuje kuvuka laini kwa sababu italeta shida. Tutaita mheshimiwa akuje, tutaita afisa akuje na hautapata mbolea. Kusema tunaleta top dressing. Kama hujanunua na kuomba uwe mvumilivu kidogo, tunapomaliza hii tutaleta top dressing kwa heshima ya mheshimiwa. abamenyi bensemeyo nigo bagokera umuruburio yo ase bakambia ase boigo batugutira ale chingumanga amoya yo nigo aburukanirie amaroba nabeire no mogoko monene ase nginjo twanyoriro mheshimiwa ashugurikire yagere twanyoriro obuoyo masimba yaitu konya twaturaberiri gukinyansio ngenga kintambe transport kero kende yatubura nsachinde twanda busongo lakini bono nigo tore no mogoko monene umweshimiwa itu aturwanireire na intu twanyorire obuoyo bwachira ase iga masimba yaitanga bona abangina baminto nabagaka tigatosoe mugondo tokore emeremo erinde eritonyare ko batokonyora indagera tobaito mona kongaino na baboraira nga obuoyo bwato mochanga laira tana ko amonto kende mtu anakorora buya bonde miaka yonse mangana ritoko tebu nga beke suguru matwagare bituma bichi ko wogo sobo sibo buyaja karendagera ya mire nalie kere gento gegoke bande bakona gwaka propaganda yego tebu no bwoyo bobekire kwerende mochanga ntwaka rotoko bokuno rotoko nyoro bwoyo mbuya mbole ripotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanye Biamono musaki oitwa mangana maye kurase county ya Kisii Mildred Momanyi totigarite boigo ime county eyo ya Kisii anene kurase constituency ya Bonchari ensemo yariana asaba kagura batatu boboibi banyara koba bakora subo tukubugokera rero nabanyanyimbo kurwa ase county ya Kisii kubatekana no mukomanda bwa banyanyimbo ime county ya Kisii Charles Kisesi nigate biraba begwabo banyarire koba bagokorerwa obotukina bwo kurigwa asemeti nyebere bono ababegwa bo magiga yabarabukora swa masasi nigo banyara ko bagotoka nebunduki anene elie K47. This is an operation that we have been conducting for the last 2 months. We have had a wave of criminal activities, robberies within the region for the last 2 months, and we have been trailing through intelligence. We have been trailing these criminals for the last 2 months. So yesterday at around 6 p.m. we were able to catch up with the criminals at Konambaya area within Suneka, and 3 robbers who are riding on a motorcycle from Suneka, from Migori area towards Kisii, were fatally shot by our officers, and they were able, the locals here at Suneka were able to identify one of the thugs that was among the thugs or criminals who attacked or who robbed the supermarket here at Suneka. So it was a successful operation, and we are committed to continue doing the operation because we have our duty as National Police Service
to provide security, protect life and property, and that's our responsibility. So these criminals had with them, they had an AK-47 assault rifle containing 21 rounds of ammunition. They also had a Rambo sword and a Maasai machete. So these are the recoveries that we got from these criminals, and these are the crude weapons. Also, they were riding on that motorcycle. You can see that motorcycle is being, it has a number plate which we are yet to confirm whether it's a real, genuine number or a fake one. So the serial number of this firearm is obliterated. We cannot confirm the serial number. However, we are going to take it to ballistic examination. For now, we suspect there are still others who are still at large, but we are still getting information from the members of public who are really assisting us. Togotigana na oroboti ururu goitwo kwa bego mwancho morigereria boigo nigo ekiombe keria kia National Council of Churches Ensa Kenya ekegendrete kobege kwena na amaigerio anene gochia sabasubati me county ya Kisii unenchire Eyemo yokwene kebuna banyale koba kubeka omorembe anena chinga chiabo na boigo ebinyoro biria bagendrete koba bakomenya omosangirikano ibwa amaigerio nigonyara koba korekana ase kanisa ya Church of Kenya ime ya omochi Kisii ekorengana nabatenene asomeye goyo nigo batebire nigo bono baragendera ko bakwenekie buno musibati abigo mwanenya rokonyare ko bagagosirwa chinjira chonsi imeyense ya Kenya nene ime county ya Kisii musakyo itobwa mwana Amayia Brighton makorina nyara ko bagwikira na asomeye goyo naboigo twariganeria orobotiro kubwatia buno njira Eyemo yogosiro musibati amono mwana munyaruka ase county ya Kisii nige kiombe kia National Council of Churches of Kenya NCCK ibono yarwa magerigochi asabaswati igo twachire gaiga kubwatira namo tosomanie gara tumanye goro yo morembe. Tuko hapa na tumefurahi na waanzilishi wa NCCK wametufunza mengi jinsi wenye imani imetukosa pale mashinani. Byamona somoroberio yo training yaitu twanyolre na twagokire byamuna abangina twagokirwe no mukutano rero twanyolra mafunza amaya na mafunza aya mwama mugo turangiria butambi asubati abo bagukwana negetaseni Ndizi TV nigo bono banyarire bakuburia barai gochamo na kuroria morembe ikiagerokero morembo turubanire asubati na bakwenyora ase akong'um iria maandamano abana baito ndu abangina toiborete ndu abanyene abande bakwa bagakabaita abande bagakwa abana bagakwa pakaboni abande baumiete bari na maote otebye county yetu ya Kisii asabara ibali batutenenirete baichamo asogokora amagenderero baigwane erio amagendera chakire county atirimboke gochinse paka sebinyoro torwete asense moyo morembo tuteneta sebinyoro tobwatirane amagenderero ke Gusii yaitemo keigoro county yaitemo keigoro imenire abangina bona atutiganete pi twangotebaiga rionya tutugakitokonye tuerimishe otoretera abantu batosomie biombe tosoe abande tumenyanyasho ko kichichi boigo nigo baburirie abasubati kwegwa mabaga asoburai ikiagena barabo nigo babwate chinguru baranyare bagokora burai asebirogo ao oburai nona abangina nkonyara bari nona abasongo bagoteba egento kerio musachara akore umongina na akore mono igabona ntu tigatoe guri bagari nene totiga no kwa guchisiringe toko guibere isato twachora baga twatiga bangina na ntu abangina totiga toe guri baga tugambe na bangina ntu bwatari yande sengenjo ntu tokoibora. Na sisi wa mama tuko na nafasi ya kufanya jukumu kubwa na ndio tumejua. Na wazee wenye wanaharibia watoto wetu wakiwa wachanga tunawakataza na serikali imekataa watushike mkono vilio vyetu wakati tunapeleka tujue. Aba basta baikirana asoma yugo yiboigo na barabo nigo basirire gose baruro gosegeta asabaswati gosirwa asemeroberio au ase ense ya Kenya. Igonte getego tebanga ogokora ogotwara omulembe amonoko menya asengencho yo obuya no gutwara omulembe asense na ase family negente kenene insende teyo era kine onyo mulembe toyo family teyo era gale na family teyo era gendere onyo mulembe toyo wetera NCCK obo mubwichi kanisa bwabeira ase mustari mutu
ase ng'encho gotaka koranga ense yaito ya Kenya nonya nase tukuru ase chi family chaito ntobwato mulembe ase ng'encho gotaka kwagacha ense yaite yera Eyemo ase kwagacha county yaite yera Eyemo elinda abantu banyare gutwara magenderero. Bishop John Nomangi ino munyakirobo wekiombe kyo kya NCCK ase county ya Kisii oiboigo ruresegeto gochi ase abasubati. Rero nigo twaro mukutano w'abanyina na basubati twango kwandira igoro ya resolution ya UN Security Council 1325 na omukutano oyo nigo nkurigereria mang'ana amanene itanga nding'aki turanyaka batogo tanga ling'ana regisegi n'abanyina kumiswa ching'aki chesegi gusa eburugu egotoka ase ense twanyaka batokurigera mang'ana ang'atatu njeraki turanyara koba tokobeka mang'ana iyo anyaka bakakororekana kagokoreka imase ense yetu ya Kenya nabo igasikanisa chaito igo abangina n'abasubati ngo mbabwatiri bagali nene yogosuguma busia amang'ana y'omulembe n'okubwatana ase ense yaito ase ng'encho nabo bara abange ase kurigereria ase Kenya ase chikanisa ase byombe binde byonse majority tubwate na bangina n'abasubati ase ng'encho iyo mbabwenete baeguri baga ngoripoti gitaseni Candice TV koru asomo chibosongo Ridhariane Brighton Makori Biamono omusake wito mang'ana Amayia Brighton Makori asoroboti orua senchera yobo ikiranu totigarite me county ya Kisii aserituko liarero bono nigo botenerwa serikali enene me county ya Kisii ise ya Eyemo county commission bono egendrete anene no bunyabyo botindi lyokwenekia buna amarua aliatanche iria nyareko baga gusirigwa agwetera asokonigwa naboigo obotumeki bwa marua yo aserituko liarero nigo bunyabi obubanyara ko babo ikirana ase ensemo area ya Musase yigotoka imeya jogo imeya division area ya Kisii Central lyokwenekia buna anene ababegwa gose abande bonse abagenda tukabakonia amarwa yo banyale ko bagotiga limo lyoke nenchera Eyemo yokwenekia buna amarwa yo anyale ko bagosirigwa bene imeya county ya Kisii omusaki oito mwana mayendemo Steven nanyara ko bagagotara anene gekosi ekekegima ekiare ko nyara ko bagokora obunyabi obo nabo gotwariganeria orobotiro kubwatia youth fund peke yake haiko limited at youth fund inaweza somo yega bweri tukwa ensemo ya Musasa Nyambera niko mokonye omo county commissioner korwa ensemo ya township omusubati an Ojwando ara ibikaro byalero ebyale ntamwa ba chief amona abamenyi korwa chiwodi cha Kitutu Central nyatieko amona nyakoe gokwandira mang'ana arengeteko kianania oboengi bwa marua tancheiri. Leo tuko kwa mkutano ambao tumeandalia wale ambao wanatengeneza pombe haramu na wengine wao wanaiuza pamoja na wenye wanauza madawa za kulevya. Tumewaleta pamoja ili tuwafunze kuhusu biashara mbadala, ile kitu ambao wanaweza fanya ambayo ni halali isiyokinzana na sheria ya nchi yetu. Samaria tane group mbere ni nyanduko mukajo jogo nande ni gondo moni amaru naoni die emyaka ange ikoni agitina na korra faida yake kugera ko tuchandikiti serikali abasigari babagoza batobura chibese chitwanywarire nigo twaeteira mang'ana amange nigo nigo tugusaba tukugania serikali yetu kakia tokonye misahada egera tutigane na marua ebyombe ao gati abe kiombe kya nakada gati ebyombe byo bonchoreria mbeikira na gosemia abantu igoro yoko bwato ko bonywegwa no bwengi bwa marua kuwetera chinjera ching'ao choko egendereria. Kati ya hawa wenye wako hapa kuna mtu ambaye anafanya hiyo biashara kwa sababu hiyo ndio biashara peke yake anajua, hiyo ndio amezaliwa akijua na hiyo ndio maybe amelelewa nao. So leo tumewaletea experts from various sectors wawaelimishe. Tuko na watu wa biashara mbalimbali from Chamber of Commerce, we have people from banana processing plant ambayo iko Kisii, kwa sababu unaelewa Kisii kila boma at least iko na ndizi. Wakipata ile soko mzuri ambao wanaweza uza hiyo ndizi yao, utapata wanaweza kuwa more interested in doing more bananas
wapeleke pale wapate mapato mzuri zaidi. We all understand the impact of alcohol and drugs in our community. It has been huge. So many families have been affected, so many lives have been shattered, and even the school-going children have been greatly affected. Aba chief amana abwatani ba nyumba 10 mbairira gatie mechando bagwetera chinga kibagotware mesako yo goikera baingia ase binyoro. Changamoto zile tuko nazo ni ya kwamba kuna watu wengine mkiendanga unakuta kwa kuna watu wanajaribu tena kuresist. Ama unakuta pombe imefungiwa kwa nyumba ambayo ni permanent, na mimi sina ile uwezo ama nguvu ya kikatiba ya kufunja hiyo nyumba nitoe ile pombe ambayo imefungiwa pale ndani. Pombe mingi huwa inasafirishwa kutoka nje na watu ya mapikipiki inaletwa, kwa sababu ile mingi ya kupika huwezi pata, ni ile ya kupima. So unakuta mtu ako na pombe kiasi kidogo inaletwanga, sasa kuitafuta uipate mahali imewekwa inakuwa ni changamoto. Ase abanta bange banete gutinde ka marunse korusia marua yunsa hata gete chinguru na bago toiregeka kitambo to yarusinse tumanya goitera elia kane ntobwate changamoto na mangana mobility asengenche kobetereri togenda n'ukuguru ntobwatie namuna tokogenda gwikatutumia ukuguru igo gukava iraja area ekero tuli ase operation na ere kobiga ase enkong'wa store magega ya serikali ne gochaka ese giase amarua tanjira ase binyoro chinsemo au nige serikali ne se chinseme chichia kitutu central sub county banya kwa botoro musangire kanovene asaba tumekire chinchira chiabe ncho gutwara chinkwa na gatia vaingia mone serikali kora chinchira chiabe ne baranyare kwa bago kei amangana ya marua tanjira senseme ya kitutu central ward asabonege kurukia ruru cha ase binyoro au kwana kibuna amarua tanjiri anyarire ko bakagusira ko reporteria Ndizi TV ko ruensemo ya Musasa gotoka ime ward ya Kitutu Central ebonge ya Kitutu Chache South area tariane Ndemo Steven. Biemono Ndemo Steven asoroboti wa senchire boikiranu tokoro ime county ya Kisii goika ime county ya Nyamira sababwatani be sector yobo chenu anela banyagitari kubwaterana amone kyombekeri kiabo kia KMPDU banyale koba bakoro goikira chitarike 25 gochia sobotenerwe county ya Nyamira kweneke buna banyale koba goikirania amagani ao anene banyagitari ime county eyo nigo batebire bononye serikali ye county teriko chokobage goikirania amagani ya yoga abo kwenekia buna abanyagitari banyare ko bagusukiwa ebirogo nabo igwikirania amagani ase emeremo yabo nigo bono barachiko bagokora omogira senchira yobo ikirano nyana boni go musakyo itokurwe county Nyamira job mangi anyara ko bagotwariganeria orobotiro kubwatia solidarity forever for the union makes us strong. Magaye kyombege kwegerera obwene bw'abanyagitari n'abakori emeremo ase sector bochenu KMPDU korwali uko gochase serikali ye county Nyamira chitarikinye omotyenyoyo elinde baikeranie amaganio abo inze amatuko emerongo ebere nelimo nigo bono lituko lyalera baba bagwesokia. You are aware we served Nyamira County a strike notice actually lapsing on 25th September. Today we are here, we met the doctors over the 3 key issues we raised in our demand. Bakora unomonogeri bw'ekyombe KMPDU imensi ya Kenya David Atela omunyakerogo bw'ekyombe KMPDU Rogongo rwa Nyanza Steve Onyango omonogeri bw'ekyombe KMPDU Sageri wa Nyanza Agrey Orwenyo mbate bambati gotwara omogiro gutakira chitariki emerongo 25 omotyenyoyo onye serikali ye county ya Nyamira teriko chigotegerera ebiroro byabo buna ogokini gwa gwekerengo ky'abanyagitari naboigo okoligereribwa kw'abakoleri bw'abanyagitari. Disillusionment that the doctors of Nyamira are having, and this is happening because the county government has deliberately decided to disobey the court orders that were given in 2021 regarding the state of healthcare, and the court order was very clear that doctors should be promoted to the right job groups. One is to do with the promotions and designations. We have had doctors, actually Nyamira County for us is a very worst employer, whereby they don't look into the welfare of our members with regards to labor practices. So we have had doctors who have stagnated for so long, some has even more than 10 years. Mbaitanira egetambukero gya serikali ye county Nyamira gutaigwira lichiko lye koti okoboru kwa mariogo n'ebintu bagokolera emeremo
we already have healthcare providers who are complaining about the level of financing of our health facilities. When I say financing, I mean we do not have medication in our facilities. We do not have necessary equipment to carry out our daily activities. And the consequence is that the citizenry is suffering from substandard provision of healthcare. Mbasaba serikali kaunti Nyamira kubategerera elinda abamenyi be kaunti Nyamira banyore obukoreri obuya. In the same level as interns. 21 days is enough for the county to actually advertise and employ doctors for this county. And therefore we are open for the negotiation and discussions, but failure to which on 25th there will be no doctors working in this county of Nyamira. And when I say doctors, it means all the consultants, it means all the medical practitioners, it means all the pharmacists and all the dentists who are here, including all the interns, because the issues and the frustration that are affecting them are resounding across the county. Asebo igo basaba bamenyi be county Nyamira kubabwatesia elinde kwene kibuna banyolire obokoreri obuya. Strongly that it is clear from the counties that we visited, more than 20 counties, that the country is ripe for a national strike. And it is very important that the executive arm of this government, the national government, to look into this issue. It is not right for doctors to continue being in the hospitals when they know that a patient was come with a condition that can be treated. It is not treated because there are no drugs, or there are no emergency drugs, or there are no equipment to support them. And therefore we are saying no, and we are insisting that the rights of Kenyans to access healthcare must be the first right to be observed. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira, Job Maangi. Biamono omwanchu murigeria soko enekebuna kwagendere kobago kubwatia Amayia na boigo emeroberi a imegeta seni Ndizi TV na gwikira gwo omwanchu murigeria no to gwikira omwali bamangana mayensa Eyemo ya bono mogoroba inyora boigo yankati ali mange tugenda tokobato kwariganira kuruwa semesa ya ito ya mayulyo nyara kobaga kwenekebuna Amayia gochere gwetera somonwa bwemanyero ligakuru kwa Joshua Auta na boigwetera a sensemo echibichaniriogi nigakuru kwa Petra Keireli tera ngoro kwa Josphat Amisi na kwa neire oburigerio buya bwemurobere megata seni Ndizi TV.